Bon, j'ai dit que je faisais plus de vidéos de voitures, mais j'aime bien les voitures, donc on va à un rasso de voitures. Voilà. On va avoir plein de belles voitures. Normalement, il y a des anciennes, des modernes, des motos, des avions, des vélos. C'est faux, j'en sais rien en fait. Bref, c'est le rasso du dimanche, je vous laisse profiter de ça. Ça va, oui. Et toi? Ah, c'est pas mal, tu vois, il pleut pas. Et On n'est des pas belles 150, mais on est bien, ouais, il y a du truc. C'est trop bien. Et du coup, bah. Ouais, bon, bah. T'es là depuis quand toi? Je suis arrivé du coup à 9h25. On va aller mettre de l'essence et tout. T'as mis la bécane? Ouais, il n'y en a pas beaucoup par contre en moto. Ouais. À Chermé, je crois. Par contre, la peinture, l'entretien là, Ouais. mon gars, on dirait un kit Forza presque. Ça me fout. 350Z ça? Non? Ouais, 350, ouais, tout à fait. C'est les. Il m'a dit que ça consomme par contre 20 litres au 100. Ça suce. Attends, il y a des Insta, c'est cool ça. Les prix à C'est mieux. Il est méchant. Il y a la Mégane 4RS si tu veux. Sympa. Il y a du people. Le reste Mégane 4RS. C'est bien, ça ramène du monde. Ouais. Ah ouais? Il fait grosse tâche. Arrête, c'est joli, mais genre, pour tous les jours, c'est chaud. Ah bah c'est flashy. On est au States ou quoi là? T'es mal le monstre. H2 ça. Avec la vraie couleur classique du H2. Ouais. C'est rare de voir des comme ça. Attends, je vais voir le mec du fait avec la LT10. On dirait un truc stocké, c'est déjà vu. J'aime bien les bagnoles, mais je m'y connais pas assez pour en parler, donc je vous laisse profiter. J'avais pas vu, regarde, t'es mal le béquet de l'espace. Ça a une certaine gueule quand même, ça marche. Ça va avec la voiture. Ouais, ça va bien avec la bagnole. Ça va pas partout par contre.
Ça fait une semi-gueule drift un peu. Ça, Jus, il avait la même. Détail, mais je vais, Les jambes. je vais les redémonter. J'aime trop ce fait Audi un peu. Un petit covering. M4. C'est un covering là? Ouais, je pense. Ça a de la gueule de ouf. Cupra. Ça te l'a dit. Et la CTI, c'est quoi la différence avec l'autre aussi? Tu as ton parler de ouais, mais jamais. Et ça dépend des types. Il vient de me faire bugger sur la peinture là. Je sais pas quoi il l'a fait, c'est stylé de ouf. Je sais pas si on voit bien. Je comprends pas comment il a fait ça. Qu'est-ce que c'est que ça? Wow. What the fuck? Ça m'a perturbé de ouf. T'as vu comment c'est fait? C'est un délire. Moi je comprends pas comment c'est. C'est vraiment bien branlé ça. Ouais, le paquebot là il a fait une écrasée tout à l'heure. Bon, toujours plus gros. Je savais même pas que ça existait en break ça. Oh, c'est immense. Ton frère, la voiture elle fait 8 mètres. Wesh. Eh, Toyota à côté, ton break c'est. C'est tout petit. Gros, C'est tout petit à côté. elle fait 5 mètres, c'est pas possible, 5 mètres 20. Ouais, y a comme moyen. ça. Là, il y a moyen. C'est immense. 29 pouces. J'aime bien la gueule de l'avant, l'arrière ça fait bizarre. Ouais, l'arrière, ça fait corbillard. En fait, de ce point de vue là, je sais En vrai, pas. c'est là que tu vois que c'est dur à l'arrière quand Il y a ils une autre réussissent les feux des breaks. Oh, ça me fait flipper les Cessna. Je sais pas, tout vibre, tout bouge. Rouler à 300, j'ai pas peur, mais en avion. Porsche. Petite Ah, c'est la. Porsche. Attends, Boxster S. C'est celle de Gran Turismo. Ouais. Le 1 ou le 2, je sais plus là, avec les circuits de neige là. C'est la moins chère en fait des Porsche. Oh, enfin, elle marche dans tous les cas, elle est bien, hein. Elle est jolie. État légendaire. Ouais, j'avoue. Légendaire, à peinture, tout. Oh. Elle brille, frère. Dans un état légendaire. Oh, des Subaru. Ouais. Oh, c'est du vrai carbone. Tape dessus pour voir. Non, c'est Blague de merde. Tu le vois en fait au maillage. C'est pas des pots d'échappement, c'est. Des conduits d'évacuation. La gauche, elle a un peu meilleur état, mais ouais. Quand même à l'avant, c'est du carbone. Une version noire sous-côté. Hein. Ouais. C'est vrai que c'est tout le temps bleu, mais Ouais, et en noir sous-côté de ouf. c'est une sacrée passion aussi les bagnoles. Oh, ce pif. Jordan. Air Jordan. Jordan. Yeah, motherfucker Jordan. Il a une masse comme ça. Auto vers 9, 8. Pip. Oh, il y a typique. C'est vrai, je crois qu'elle est à Coulommiers celle-là. Ouais, ça me dit quelque chose. C'est un On l'a jeune, vu sur un rasso, je crois. Va changer le pneu. Va changer. Tu peux pas. Tu pneu peux pour juste travailler pas, tu te devant. fais agra tout seul. Tu t'auto-agra avec la taille des pneus.
On va aller voir les gros bousins. Petit Westphalia des familles. Et ça là, c'est trop bien à conduire ça. Ah, ça doit être stylé, ouais. Ouais, j'en ai conduit un. C'est les anciens T5 en gros, on va dire. T3 ça. À l'ancienne. Pas la voiture de dans les 101 dalmatiens. Ouais, La vilaine. même genre. Bonne vue là, on dirait pas une Camaro. Les feux. Ouais, complètement. À l'arrière là. Non, C'est les carrément feux, la ça, même forme. c'est ouais. L'impression que l'ingénieur il a switché. Ouais. Il a pas su choisir, il a fait bon, on va faire l'arrière de la Camaro et l'avant on va faire une supercar. Ouais, ils ont un peu légèrement abusé sur 3 les. trompettes à l'arrière pour chanter. Apparemment tu vas plus vite. Plus t'en as, plus ça va vite. Plus t'en as, plus ça va vite. C'est ouf comme les caisses américaines. La différence c'est que avec les Impala. caisses européennes. C'est pour flex, ça. C'est les lowriders. C'est les mecs qui font des lowriders. Va trouver des pièces en France pour ça, toi. Ah, j'avoue. Papa le pif. Quelques-unes encore derrière là-bas aussi. C'est déjà bien en vrai, c'est gros comme ratio. Vraiment la peinture. Mais genre moi j'aime bien. Ouais, les lignes comme ça. Il est pas mal. Juste là, simple, tu vois, propre. Le son, mon frère. Ah, le son est- Trop agréable, mon gars. Truc de base, en plus, je suis pas archi fan Merco pourtant. Ouais, je suis pas le plus. Mais genre là, fan, je sais pas, il y a un truc sur Celle-là, celle-là. ouais, il est bien branlé. Par contre, jamais tu dis que c'est 1,6 litre le bordel. Oui. Le son. Ouais. Mais du coup, ça va, je m'étais pas trompé, c'était pas un vrai 63. Oh, t'es mal auto. Ça fait flipper les. Les petits avions comme ça. Ah ouais, ça me fait flipper. Ça sent la bouffe. Ça sent la graisse. Petit événement bien sympa en tout cas. Ouais. En vrai. Oh, les machines. Il y a ma caisse des rêves. La 1. Mon auto des rêves. C'est les stands pro là. Ouais, je crois qu'il y a des voitures méchamment préparées. Il y a une pure voiture qui sort de Need for Speed. C'est étonnant, il n'y a pas un movie car central. Ils ont décalé, Ah ils ont oui. ouvert un. C'est eux qui font les studios de cinéma. eux. Ouais, ils ont ouvert un shop, enfin pas un shop, un musée. Ah, je suis stylé. Regarde, faut dire direct le bloc. C'est un délire. C'est une vraie gueule. C'est archi stylé. À ce niveau-là, c'est de l'art. Donc la peinture, Ça va bien. effrayant comment genre. Je sens jamais avec ça moi. Tu m'étonnes. Oh, la gueule, mon gars. Et elle est trop belle. Bon, franchement, sympa, Ouais, bonne c'était- caisse. C'était cool. T'as la couleur dans cette set. De ouf. En plein week-end comme ça, il y a du people un peu partout, il y a des events. Puis là, il fait beau. On sait pas où s'est passé le grec FC d'aujourd'hui, mais
Bientôt. Bientôt. T'auras tout le loisir de taper des Quand gens ils vont me plus tard. répondre. Je vais faire un petit montage, on va voir ce que ça donne. Comme je vous ai dit, hein, j'y connais pas des masses, j'aime juste les belles voitures. Je vais remettre le blaze de ceux qui organisent ça. Franchement, ils sont bons délire. À l'accueil, c'était cool. Hein. À la Ça a l'air bien cool, organisé. c'est et tout. direct, Franchement, c'est carré de ouf. Il n'y a pas de débordement, c'est clean. pas de bruit. Ouais, nickel. Ça change des ratios du vendredi soir. C'est pas la même chose. Où ça tire dans tous les sens. C'est pas pareil. Franchement, un peu dommage presque qu'il n'y ait pas trop de gens. Parce qu'il y a grave de la place. Archi quali, trop bien géré, trop agréable. Petit stand de bouffe et tout. Franchement, trop bien. Et hop, c'est tombé. Aïe aïe aïe, ceux qui aiment faire des rupteurs, je vous sens déçus. Je vous sens déçus, les ratios statiques c'est pas trop pour vous.